Speta. Perché ci sono i lampi, papà? Silenzio, che silenzio! Dai, Nicola. Aspetta. Posso vederli?